Ырӑ ир пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗн килес уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян Александр Блинов, чӗлхе вӗрентекен Хавал пӗрлешӳ ертӳҫи. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Александр, пирӗн йӑлана пӗлетӗн ӗнтӗ, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн телекуравҫӑсем валли е темиҫе ыйту-и? Темиҫе ыйту. Малтан икӗ ыйту пама хатӗр ӗнтӗ. Хурав пулсассӑн тепӗр икӗ ыйту пама пултаратӑп. Эп хам ют чӗлхесене вӗренме юратнипе ӗнтӗ, эп ҫавӑнпа ют чӗлхесемпе ҫыхӑнтарасшӑн. Чӑваш чӗлхине? Чӑваш чӗлхине паллах ӗнтӗ. Калар мана тархасшӑн. Туркменла абат пулать. Абат. Финла каупунки. Чӑвашла вара мӗнле? Кӑткӑс ыйту. Анчах та камӑн чӗлхе туйӑмӗ пур, ӑна чухласа илет. Кунта эрудици тӗлӗшӗнче ҫавӑнтан пуҫламалла ман шутпа. Эрудици пулсассӑн е пӗлсен... Туркменсен, вӑл хурӑнташлӑ халӑх ӗнтӗ пирӗнпе абат Мӗнле сӑмахӑн тытӑмӗнче пур-ши вӑл? Шутласа пӑхатпӑр та. Кӑшт ӗнтӗ. Юрать. Финла калпӑнки. А, иккӗмӗш ыйту. Акӑлчанла хоп, французла үблон, венгрла комло, чӑвашла вара мӗнле пулать? Венгр чӗлхи пирӗн чӗлхене ҫывӑх. Унта пирӗн эпӗ суннӑ тӑрӑх 300 ытла чӑваш сӑмахӗ пур. Эппин, ком, комлӑ терӗн-и-ха? Комлӑ. Чӑвашла илтӗнмест-ши, мӗнле сӑмаха ҫывӑх-ши? Эпӗ телекуравҫӑсене кӑштах пулӑшасшӑн ӗнтӗ. Ҫук, ман шутпа пулӑшмалла мар, хӑйсем тавҫарса илччӗр. Мӗншӗн тесен кунта ытти чӗлхесем те тен, тен ытти чӗлхесене те вӗсем пӗлеҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсем пӗлсе ҫав чӑвашлине тупӗҫ ӗнтӗ. Юра чухласа шанатпӑр. Парнесем мӗнле-ши? Парнесем, ак ҫакӑн пек кӗнеке. Пин те пӗр сӑмах вӑл тахҫанхи ман проект, чӑваш чӗлхипе ҫыхӑннӑ пӗрремӗш проект теме пулать ӗнтӗ. Ҫакӑнта ӳкерчӗклӗ калӑпӑр ӗнтӗ сӑмахсем, ӳкерчӗксем варринче ӳкерчӗк. Йӗри-тавра ҫакӑнта ҫав ӳкерчӗксене ӑнлантарни чӑвашла ҫырнӑ ӗнтӗ. Ку ачасем валли ӗнтӗ. Ытларах ачасем валли, анчах та аслӑ ҫынсем те усӑ курма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа ман шутпа вӑл пурне те интереслӗ пулма пултарать. Кам чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланать? Кам чӑваш чӗлхипе кӑсӑкланать, мӗншӗн тесен кунта чӑнах та вӗсем кулӑшла мелпе тунӑ мӗнсем ӳкерчӗксем питӗ интереслӗ пӑхса тӑма ачасем ман шутпа питӗ юратаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӑнланмалла ҫапла вара, хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ. Телекуравҫӑсем ҫак самантра пирӗн пата шӑнкӑравлама пуҫлаҫҫӗ пуль тетӗп. Ҫавӑнпа та Калаҫӑва пуҫлатпӑр. Александр Блинов тесессӗн ман шутӑмпа ҫамрӑксем ытларах пӗлеҫҫӗ ӑна. Анчах та паянхи кун пирӗн куракансен аудиторийӗ анлӑрах пулма пултарать. Ытларахӑшӗ килте ларнӑран ҫавӑнпа пӗлменнисемшӗн паллаштарас килет. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, мӗнле ҫемьере пирӗн Александр Блинов? Эп хам Красноармейски салинче ҫуралнӑ. Икӗ, икӗ ҫул пурӑнса эпир Ҫӗнӗ Шупашкара куҫса карӑмӑр те. Чӑн, тӗрӗссипе каласан, эп хулара ӳснӗ ача, ача мар ӗнтӗ халь ӗнтӗ, ҫын тепӗр. Хулара ӳснӗ. Хулара ӳснӗ. Ачалӑх иртнӗ апла пӗр ҫитмӗлмӗш ҫулсенче, ҫапла вӗт? Ҫитмӗлмӗш ҫулсем. Ун чухне хулана куҫнӑ чӑваш ашшӗ-амӑшӗ ачисене тӑван чӗлхене вӗрентессишӗн пит хыпаланман. Ҫапла. Вара мӗнле-ха Александр Блинов хулара тӑван чӗлхене пӗлсе ӳснӗ? Мана анне ҫакӑн пек каласа парать ӗнтӗ, пӗрремӗш кун, пӗрремӗш кун мар ӗнтӗ, Шупашкарта пире садик панӑ, у вӑхӑтӗнче садик илме питӗ йывӑр. Мана садике яраҫ, пӗрремӗш кун эп ӑнта ҫитетӗп, мана хӑвараҫ. Каҫхине анне мана илме килет ӗнтӗ. А мӗнле унта воспитатель темелле, нянечка темелле ӗнтӗ. Ун чухне виҫҫӗре пулнӑ. Ман анне патне пырать те калать, пӑшӑрханса калать ӗнтӗ. Чӑннипе каласан, сирӗн ачӑрпа темскер йӗркелех мар, мӗншӗн тесен кунӗпех пӗр сӑмах та чӗнмерӗ. Пӗччен ларчӗ, никампа та хутшӑнмарӗ. Ҫавӑнпа пӗртак кая юлса пырать пулмалла. Ҫавӑн пекрех ӗнтӗ калать ӗнтӗ. Шӑп талӑп ҫав вӑхӑтра эп аннене курсассӑн кӑшкӑратӑп: «Анне, анне, кунта никам та калаҫма пӗлмес!» Ҫавӑнтан пуҫласа мана аттепе анне мӗн тесе шутларӗҫ ӗнтӗ, ну, вырӑс чӗлхи кирлӗ тесе шутларӗҫ. Халь ӗнтӗ ӑнланатӑп ӗнтӗ, вӑл пит пӗлтерӗшлӗ марччӗ. Эп чӑвашла та пӗлеттӗм, вырӑсла та калаҫма пуҫлӑттӑм. Ну, ик чӗлхе те пулӗччӗҫ мӗн пӗчӗкрен. Анчах та виҫҫӗрен пуҫласа манпа вырӑсла калаҫма пуҫланӑ ӗнтӗ аттепе анне. Вара эп Ҫӗнӗ Шупашкарта вырӑс шкулне теме пулать ӗнтӗ пӗтертӗм. Пӗтернӗ хыҫҫӑн ют чӗлхесем вӗренме пуҫларӑм, университет, университета кӗтӗм. Ну, ют чӗлхесем маншӑн пӗрмаях питӗ пысӑк интерес интереслӗ пулнӑ, питӗ пысӑк, нумай интереслӗ пулнӑ вӗсем. Александр, телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, калаҫӑва татсах вӗсене итлесе пӑхар. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун, Марина Федоровна тата хӑна. Эпир ответ парса пӑхасшӑн. Тархасшӑн. Пӗрремӗшӗ туртмалла апат чӑвашла та апат тесе шутлатпӑр. Иккӗмӗшӗ венгрла хӑмлатти, чӑвашла хӑмла пуль. Мӗнле йышӑнар-ши ку хурава? Иккӗмӗш ыйту тӗрӗсех, хӑмла чӑнах та. Мӗншӗн тесен акӑлчанла хоп пулать, французла «ублон», Ублон, пардон, венгрла комла. Ну, ҫывӑхлӑхӗ туйӑнать ӗнтӗ, чӑвашла хӑмла. А пӗрремӗш ыйту эп пит ӑнланса ҫитеймерӗм. Апат, апатах тет чӑвашла. Апатах ҫук, ку тӗрӗс мар. Апат сӑмах вӑл вырӑсларан килнӗ пуль чӑваш чӗлхине, обед сӑмахран. Ҫапла, ҫапла. Ҫавӑнпа та хурӑнташлӑ чӗлхере Ага. Туркменла абад, финла каупунки. Чӑвашла? Эпир енчен те тӗрӗсрех хурав кӗтсе илеймесен вара мӗн тӑвӑпӑр? Ҫур хуравшӑн параятпӑр. Ҫук кӑна пама пултаратӑп ӗнтӗ, пӗр парне паратӑп. Кӗнеке паратӑп ӗнтӗ, 100%. Телекуравҫӑ эсир хальлӗхе татӑлса кайман пулсассӑн, кунтах пулсассӑн, ядра калӑр-ха тархасшӑн, татӑлнӑ иккен. Аха. Юрӗ? Комсомольски районӗнчен шӑнкӑравласа ҫитнӗ тесе пӗлтерет мана режиссер Ираида. Енчен те Тепӗр ыйту паратӑн? Ҫапах та тепӗр ыйту юлнӑ пирӗн. Хушса тепӗр ыйтуне, тата тепӗр ыйтуне хушса пар-ха тархасшӑн. Юрать. Ман шутпа питӗ ҫӑмӑл ыйту. Ҫавӑнпа венгрла köszönöm, ивритла тода, грекла эвхаристо, Узбекла рахмат. Чӑвашла мӗнле пулать вара? Ку ҫӑмӑл пуль тетпӗр. Ҫӑмӑл, ман шутпа питӗ ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен ытти халӑхсемпе хутшӑнатӑр пулсассӑн пӗлмелле ӗнтӗ. Чӑвашла Ну, анчах та чӑвашсем те ҫакӑнти пӗр сӑмахне Каламалла мар, чылай Марина. ҫул Ан кала тархасшӑн, мӗншӗн тесен кунта килет. тавҫӑрса Александр кам малтан шӑнкӑравласа ҫитеет ӗнтӗ. Юрать. А, Ҫавӑн ҫавӑн пек пултӑр ӗнтӗ. ӑнӑҫулӑх та пулма пултарать. Килӗшмелле. Кама мӗнле ӑнать тейпӗр. Малла калаҫӑпӑр. Вара нумай чӗлхепе кӑсӑкланнӑ ку ача ҫитӗннӗ. Ятарласа аслӑ шкула ют Француз чӗлхине чӗлхисене вӗренме кайнӑ, француз чӗлхи вӗренме кайнӑ. Акӑлчанла та пӗлет ӗнтӗ вӑл. Тӳрех каласах вара эсперанто ну, калаҫакан ҫын вӑл. Питӗ нумай чӗлхе пӗлет, полиглот. Анчах Ҫав ачана мӗн тума кирлӗ пулнӑ-ха хулара ҫитӗннӗскере чӑваш чӗлхи? Питӗ темле ӗнтӗ ӑнланмалла мар илтӗнет ман ыйту. Ҫапах та. Ман шут Ыттисем кирлӗ мар тесе шутланӑ чухне. Чӑваш пулнинче эп нихҫан та ютшӑнман. Ман шутпа вӑл пӗрмаях манпа мана ҫывӑх пулнӑ чӑвашлӑх ӗнтӗ. Анчах та вот миҫе пӗр 11 ҫул каялла эп шутлама пуҫларӑм кӑна. Унччен ман шут эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ чӑваш чӗлхи йӗркелӗх аталанать, ним те ним те пулмасть ӗнтӗ. Анчах та ман пӗр юлташ пур ӗнтӗ, те ҫынсем пӗлеҫҫӗ, пӗлмеҫҫӗ, а Эктор Алласы фонд, вӑл кунта пурӑнакан ҫын, манран ыйтать ӗнтӗ. Гуманитари ӑслӑхӗсен институтӗнче вӑл ӗҫлет. Ӗҫленӗ, пӗр вӑхӑт ӗҫленӗ. Халь ӗҫлемест-и? Халь ӗҫлемест. Халь ман панче ӗҫлет, шкул, ют чӗлхе шкулӗнче ӗҫлет ӗнтӗ. Вӑл манран ыйтать ӗнтӗ, ҫавӑн пек ыйту парать. Вот итле-ха, тет, 50 ҫул иртсессӗн чӑваш чӗлхипе мӗн пулать? Эсӗ те хӑвӑн ачупа чӑвашла калаҫмастӑн пулсассӑн, терӗ вӑл мана ҫавӑн пек. Чӑнах та ҫав сӑмахсем мана питӗ вӑйлӑ тиврӗҫ, питӗ лайӑх астӑватӑп. Эсӗ ун чухне ӗнтӗ хӑвӑн ачупа чӑвашла калаҫман? Чӑвашла калаҫман, эп ун чухне хам ачапа эсперантола калаҫнӑ. Ман ача, ну, питӗ лайӑх мар ӗнтӗ, но... Ку кирлӗрех тесе шутланӑ ӗнтӗ эсӗ. Мӗнле калас ӗнтӗ, кирлӗрех, мӗн енчен кирлӗрех? Вӑл ытти чӗлхесене вӗренме ҫӑмӑллатать. Ҫавӑнпа эп ӑна эсперанто вӗрентес терӗм ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ман арӑм та эсперантола пӗлет. Ачана та вӗрентес терӗмӗр ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне эпир ют ҫӗршывсенче сахал мар ҫӳренӗ, пурӑннӑ. И ҫавӑнпа та унта ытти ҫынсемпе хутшӑнса эсперанто чӗлхипе нумай-нумай усӑ курнӑ. Александр телекуравҫӑсене каллех тесе пӑхма тиветех пирӗн мӗншӗн тесен вӗсем пирӗнпе хутшӑнасшӑн. Эпир ҫавӑнпа уҫӑ эфира тухатпӑр та. Ыйту парасшӑн-ши пирӗн хӑнана е хурав? Тӗрӗс хурав та кӗтетпӗр. Парнесем хатӗр, итлетпӗр. Ырӑ кун пултӑр. Ага, ырӑ кун та кӑна Асанкассинчен комсомольская Ира. Эпӗ эпир тепӗр ответне парса патӑр. Тархасшӑн. Рехмет, тавтапуҫ, пысӑк тав, вырӑсла спасибо. Тӗп-тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс. Вырӑсла каламасан та ӑнлантӑмӑр тесе те. Тутарсемпе юнашар пурӑнни уйрӑмах пулӑшать пуль ҫапла вӗт. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ хамӑр чӗлхере те вӑл пулнӑ, пирӗн литературӑра та, классикӑра та сыхланса юлнӑ ӗрехмет тени ҫапла вӗт. Килӗшмелле. Ҫапла, вӑл Эпастун тӑрӑх ялта, драмӑра та илтӗнет, театра ҫӳреме юратаҫҫӗ пулсан илтнех паянхи куракансем те. Унсӑр пуҫне вӑл Хусанкай чӗлхинче те пулнах ӗнтӗ. Мерттесӗ те, рехмечӗ те, тавтапуҫӗ те ҫапла вӗт. Нумай сӑмах пулнӑ ӗнтӗ. Тутарстанра ҫуралса ӳснӗ ҫыравҫӑ. Питӗ аван, эпир ку мӗнле парне ҫитерӗпӗр? Ҫав Ҫак кӗнекене. Ҫак кӗнекене парап. А, тогда мӗн кургана пама пултаратӑп. Ҫак кургана пама пултаратӑп. Мӗншӗн тесен икӗ ыйту тӗрлӗ хурав ӗнтӗ. Икӗ хурав. Эпӗ чӑваш чӗлхине юрататӑп. Ҫавӑн пек тепӗр енчен пирӗн пӗрлешӗвӗн хавал тепӗр палли. Тавтапуҫ. Пирӗн унта тепӗр ыйту юлман-и? Телекуравҫӑсем Пур тата тепӗр ыйту. Хушса калар. Бретонла ден, китайла жен, туркӑлла адам, чӑвашла Ку та ҫӑмӑл ыйту, анчах кам чи малтан тӗрӗс хурава шӑнкӑравласа ҫитейӗ ӗнтӗ. Ҫапла. Кайран ӗнтӗ кунта арпашса каяс мар тесе парнесене кама мӗн лекет ӗнтӗ ҫапла вӗт? Ҫапла пултӑр, ҫапла. Ҫапла пултӑр. Кунта кӗнекисем пур-ха. Кӗнекесем. Вара малалла калаҫар. Сана кирлӗ, сан ачуна кирлӗ. Ашшӗ ӑнланса илчӗ, амӑш ӑнланать. Ачана тӑван чӗлхене вӗрентмелле. Ӑслӑ ҫын ӑнланатех. Анчах ҫавна эсӗ ҫак ӑнланӑва ыттисене парайнӑ, ыттисене ӗнентерейнӗ. Паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрте тӗнче акӑлчан чӗлхи ҫине куҫса пынӑ саманара тӑван чӗлхене пӗлмеллех текен шухӑш мӗнле ӗнентерен ӑна эс? Мӗнле ӑна кулленлӗхе кӗртмелле? Мӗнле калас ӗнтӗ, кашни ҫынпа тӗрлӗрен калаҫмалла. Пӗр ҫынна ҫавӑн пек калатӑн, вӑл ӑнланаять, е паян ӑнланаймасть, тепӗр вӑхӑт иртсен вӗсем хӑйсем туртӑнма пуҫлаҫҫӗ ӗнтӗ, ыйтма пуҫлаҫҫӗ, интересленме пуҫлаҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне вӑл пач та кирлӗ мар, ним те кирлӗ мар, ун пеккисем те пур ӗнтӗ. Анчах та ман шутпа, маншӑн мӗншӗн чи пӗлтерӗшлӗ вӑл, ну, вӑл чӑнах та питӗ авалхи чӗлхе, эп нумай чӗлхе пӗлнипе маншӑн вӑл питӗ интереслӗ чӗлхе, тӗлӗнмелле интереслӗ чӗлхе. Чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи, паллах ӗнтӗ. Эп ытларах вӗренетӗн, ытларах ҫав тӗлӗнсе пыратӑн ӗнтӗ теме пулать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк чухне эп итальян чӗлхи мана, акӑлчан, француз чӗлхи килӗшетчӗ, эсперанто чӗлхи. Халь ҫавӑн пекех ӗнтӗ эп чӑваш чӗлхипе савӑнатӑп ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен акӑ вӑл кунта хамӑр куҫ умӗнче вӑл пур япалана эпир курман. Эп чӑнах та ҫав таҫта аякра эпир пӑхатпӑр, куратпӑр. Анчах та тӗнче касса ҫӳресе унта ҫитрӗм, кунта ҫитрӗм ӗнтӗ, тӗрлӗ ҫынпа паллашрӑм. Чӑваш тӑван чӗлхе патне туртӑм ҫуралать ӗнтӗ. Эп хам та пӗлместӗп, мӗн ӑҫтан, мӗншӗн ҫавӑн пек пулса каять вӑл. Анчах та вӑл чӑнах та питӗ, питӗ интереслӗ. Питӗ интереслӗ хам. Чӑваш чӗлхи ҫинчен урӑхла каласа пама пуҫласан, мӗншӗн тесен вӑл иртнӗ вӑхӑтпа ҫыхӑнтарӗҫ ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ хальхи вӑхӑтпа ҫыхӑнтарсан, хальхи пуласлӑхне ну, ҫавӑн пек курсан чӑваш чӗлхипе куҫ умӗнче тытсан пач урӑхла, пач урӑх туйӑмсем те ҫуралаҫ. Ман шутпа ҫавӑн те пӗлтерӗшлӗ. Ак сӗтел ҫинче эпир кӗнекесем куратпӑр. Унта ӗнтӗ ҫак кӗнекесенче эсӗ хӑвӑнла меслетпе ансаттӑн вырӑсланнӑ чӑвашсене ҫеҫ мар, ютран килекенсене те, пач чӑваш мӗнне пӗлмен ҫынсене чӑваш чӗлхине вӗрентме пултаратӑн, ансаттӑн, кӑсӑклантарса яма пултаратӑн. Чи, чи ансат мел ҫынсемпе калаҫмалла, чӑвашла калаҫмалла. Мӗншӗн тесен хӑйсем те интересленеҫҫӗ пулсан вӗсем кӗнекесем илме пултараҫҫӗ, вулама пултараҫҫӗ. А чи йывӑрри вӑл калаҫтарма, ҫынна калаҫтарма. Калаҫтаран, калаҫтаран, калаҫна, калаҫтарнӑ чухне эс пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӑнлантарса паран ӗнтӗ. Ҫавӑ питӗ вӑйлӑ пулӑшать, ҫынсем калаҫма пуҫлаҫҫӗ. Халӗ ҫак карантин вӑхӑтӗнче, мӗнле каламалла, пӗр уйӑх, уйӑх шӑп та лӑп пӗр уйӑх иртрӗ. Эп мӗн пуҫларӑм? Интернетра ҫынсене пуҫтарма пуҫларӑм. Камӑн чӑваш чӗлхи вӗренес? Онлайн урок. Онлайн уроксем ирттерме пуҫларӑм. Интереслӗ. 28 ҫын ҫырӑннӑ. 28. Тата ытларах ҫырӑнать, эп йышӑнмарӑм, мӗншӗн тесен эп йышӑнаймастӑп ӗнтӗ унтан ытла. Пӗр класс тейӗпӗр. Пӗр класс. Ну, эп икӗ ушкӑна пайларӑм вӗсене. Кашни класра пӗр вунӑ, вуникӗ ҫын халь. Ну, пурте ҫӳремеҫ ӗнтӗ, пӗр вунӑ, вуникӗ ҫын. Унта камсем? Чикӗлешенчисем те пур-и? Пур. Пӗр турккӑ хӗрачи пур и тата Венгри хӗрачи пур ӗнтӗ. Эсӗ... Венгри хӗрачи питӗ питӗ маттур, питӗ хастар, питӗ лайӑх вӗренет чӑваш чӗлхине ӗнтӗ. Вӗсен кӑсӑклану пысӑк ӗнтӗ. Университетра вӗренетпӗр тет ӗнтӗ, пӗчӗк курс чӑваш чӗлхине вӗренеҫ ӗнтӗ вӗсем. Анчах та эп хам лайӑхрах пӗлесшӗн тет. Хам Будапештра. А? Хӑйсем панче. Хӑйсем панче, Будапештра. Интереслӗ, интереслӗ. Эсӗ ҫулсерен Хавал пӗрлешӗве, ҫамрӑксен пӗрлешӗвне ертсе пынӑ май уйлӑх ирттереттӗнччӗ. Кӑҫал вӑл шел пулин те пулмасть пуль. Ҫук пуль, кӑҫал шел пулин те пулмасть. Ну, мӗншӗн тесен, чӑнах та лару-тӑру кӑткӑсрах, ӑна пӗлме ҫук ӗнтӗ. Кӑҫал тен онлайн евӗрлӗ ирттеретпӗр. Халь нумай мероприятисем онлайн онлайн иртеҫ ӗнтӗ. Ирттерсе пӑхма пултаратпӑр. Куда ҫӗнӗ формат вӑл тепӗринчен лайӑх та, мӗншӗн тесен хӑшӗ-пӗри килейме килеймен ҫынсем вӗсем хутшӑнма та пултараҫҫӗ ӗнтӗ онлайн онлайн пулнипе. Вот чем пекрех. Курӑпӑр, ну, халь шутлатпӑр. Миҫе ҫул-ха ҫак уйлӑха ирттерме пуҫлани? Вунӑ ҫул. Кӑҫал вунпӗрмӗш. Вунӑ ҫул. Вунӑ ҫул ӗнтӗ вӑл пӗтӗмлетӳсем пирки калаҫма вӑхӑт ҫитнӗ теме те пулать. Ҫак пуҫарӑвӑн тӗлӗнмелле хальччен пулман ӗҫӗн кӑтартӑвӗсем мӗнле-ши? Ой. Мӗнле утӑмсем тӑвайрӑр? Ну, мӗнле калас ӗнтӗ, нумай Ну, кунта чи пӗлтерӗшлӗ япала ман шутпа вӑл пӗр эрне хушшинче, вӑл уйлӑх пӗр эрне хушшинче пулса иртет ӗнтӗ. Пӗр эрне хушшинче чӑвашла вӗренме пулмасть ӗнтӗ. Анчах хавхалантарма, ҫӗнӗ проектсем пуҫарма майсем пур. Вот ҫав енчен эпир чӑнах та питӗ нумай ҫӗнӗ проект пуҫарнӑ. Халь те тӑватпӑр ӗнтӗ ҫав проектсене чи пӗлтерӗшли хавхалантарни. Нумай, нумай ҫын халь хавхаланса ытти проектсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑва, чӑвашлӑх ҫине урӑхла, урӑх куҫпа пӑхма пуҫларӗҫ. Ман шутпа вӑл питӗ-питӗ пысӑк результат. Мӗншӗн тесен пӗр пӗччен эп ним те тӑваймастӑп. Ну, ушкӑнра вӑй. А ушкӑнра вӑй чӑнах та тӗрӗс калатӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн? Ҫавна ыйтас килет. Аудитори пирки калас пулсассӑн, унта сирӗн ялан пӗр йыш пуҫтарӑнать е анлӑланса пырать йышӑр? Ну, улшӑнса пырать ӗнтӗ темелле. Паян пӗр хӑшӗ-пӗрисем хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр килнӗ те вӑл нихҫан чӑваш чӗлхи пирки илтменскер. Эрне вӗренсе интересленсе кайнӑ. Каять вӑл хӑйӗн ҫӗршывне, малалла тӗпчет вӑл, вулать вӑл, темле проекта хутшӑнса интернет урлӑ ӗҫлет. Тепӗр ҫул килме пултарать-и? Килме пултарать. Нумай ытларах ҫын пӗрре килсен вӗсем иккӗ, виҫҫӗ, тӑватта та килеҫ. Ун пек тӗслӗхсем пур апла сирӗн? О, питӗ нумай. Пӗр, ну, икӗ, виҫӗ, тӑватта. хут килнӗ ҫынсем йышӗ 50% пул ман шутпа. 50% ҫӗннисем. Сан онлайн уроксем пирки эпӗ интернетра вуланӑччӗ. Унта ҫынсем чӑваш чӗлхине шутсӑр вӗренес текен ҫынсем калаҫҫӗ, тавтапуҫ теҫҫӗ. Унта меслет хӑйне евӗрлӗ теҫҫӗ. Ют ҫӗршывсем чӗлхисемпе танлаштарса, вӗсенче пӗрпеклӗхсем курса ансатлатать. Питӗ логика тӗлӗшӗнчен утӑмӑн-утӑмӑн ертсе пырса ансатлатать теҫҫӗ вӗренӗве. Ну, ҫапла пуль ӗнтӗ, мӗншӗн эп хам чӗлхе ют чӗлхесене пӗлнипе ӗнтӗ чӑваш чӗлхипе танлаштарасшӑн. Чӑваш чӗлхи те Апла вӗренес текенсен, вырӑсланнӑ чӑвашсен те, ыттисен те вӗренес тесен ӑҫта каймалла ӗнтӗ? Интернетра сана шыраса тупмалла ҫапла ведь Александр Блинов, кирек ӑҫта та пур. Ну, Тата. Ага, ну, еп мӗнле калас ӗнтӗ, еп пӗлместӗп ӗнтӗ. Тен, университетра тата унта вӗрентеҫҫӗ, ытти ҫӗрте вӗрентеҫҫӗ. Ну. Тата, унсӑр пуҫне, ӑнӑҫу чӗлхи ятлӑ шкул пурсан. Ют чӗлхе шкул пур ӗнтӗ. Ҫавӑнта та эпир вӗрентепӗр. Унта чӑваш чӗлхи вӗренме пулать-и? Вӗренме пулать, паллах. Вӗренме пулать. Вӗрентекенсем пирӗн пур. Александр, тавтапуҫ паянхи чӗрӗ калаҫушӑн, телекуравҫӑсене те пирӗнпе пулнӑшӑн тав тӑватпӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире, сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Тавтапуҫ. Ӑнӑҫу, чипер, сывӑ пулӑр.